Það stendur mikið til í verkmyndaskólanum hér í kvöld. Það á að fara sýna afurðir þeirra sem hafa verið í vöruhönnun hér í áfanga hjá þér. Hvernig, þetta alveg nýr áfanga, það ekki? Jú, við byrjum hennan áfanga þetta í vor sem fyrsta stigið að reyna að, ekkert ekki fyrsta, að reyna að samnýta svolítið þessar brautir sem í skólanum, þessar marg, víslegu skóli með sína trésmiði og málsmiði, viðskiptafræði, listnámsbraut og eitt af þetta. Að þetta svona, eitt af þeim skrefum ég að samnýta þá þekkingu sem hérna og það leyfa nemendum að læra aðferðir fleiri sviða og læra að vinna saman og þannig. Þannig við byrjum eitthvað voru núna í annars skipti sem við keirum hann áfanga og það hefur verið mjög góð aðsókn og skemmtilega líka að fólk að koma af öllum brautum í áfangan. Það hérna samblönd af nemendum, ég af félagsfræðibraut, viðskiptabraut, listnámsbraut, húsgagnasmíði, bifvélavirkjun og alls konar sem blanda saman í einn nót. Þannig að þeir eru mjög ólíka nálgun á þetta, en samt náttúrulega, já, þeir læra ýmislegt af hver öðru nefnilega. Og að vinna með ólík efni sem að þeir eru, sem að vissum sviði með tamt að vinna með, sem að hinni sjálf því að þá möguleika sem hægt að nota í þeirra verkefnum og svona. Þannig að það ekki bara að vera að nýta kennarna heldur í raun eru nemendur af miðla þekkingu sín á milli. Já, í rauninni. Mm. Og bæði lærum við mikið að sjá hvað hinir að gera. Við spurja að vera forvitin um meira aðferðir og þvist, ógisla flotta sem einhver er að gera á annar breyta. Því að gera nátt einhver aðferðir sem þau kunna ekki og það svona opnar huga þeirra með ólíka framleiðslu aðferðir og þannig. En við erum sérst hérna í kvöld að opna sýningu haust annar frá listnáms og hönnunarbraut. Og það raunir afrakstur svona valin verk úr öllum áfengar sem hafa verið kendir hérna í haust. Við erum að setja svolítið stóra sýningu og verðum hérna með vöruhönnunina niðri, svona í alfara leið, þar sem að hinir nemendurnir sjá líka sem eru bara að röltin skólan að geta skoða verkefnin. Hvað áttu þau að hanna? Þau hafa farið gegnum einhver 4-5 verkefni í haust. Fyrsta stóra verkefni var að hanna fatahengi fyrir hótel. Þá áttu að velja sér einhvern sérstaka tegund á hóteli og hanna síðan fatahengi inn í þann stíl, þannig að þetta var sem sagt skíðahótel eða strandhótel eða eitthvað áleiðis. Eftir það tókum við smá tíma í grafískri hönnun, þá hönnuðu þar á meðal umbúður fyrir mjólk, nýjan mjólkufernur og núna var lokaverkefni var að þetta hanna í lampa og leita þau velja sér í upphafi eitt grunnform, annarkvort hring, þríhyrning eða kassa og vinna svo útrúlega japönskum áhrifum, getur rannsakað út japanska menningu, hvernig Japani vinna með form og japanskt handverk og þannig, þess að reyna að ná svona, þeir eru mjög góðir í að ná svona einfaldleika sem alls ekki það auðveldast að gera hlutina einfalda, þetta svona að reyna að, já, að láta þau ekki vera með of mikið skraut, þetta ná sig niður í svona alveg grunninn elementin í formi og virkni og þannig, þannig að er ekki lítið challenge, sko, þetta svona fyrir mjög færa hönnuði að gera þetta vel, en þeir eru búin að fara upp og niður og grátur og hlátur og allar gerðir. Óttur, þú hefur verið í báðum áfengunum, er það ekki einu sem hefur haldið áfram? Hörru, jú, passar. Þetta bara svo hrikalega skemmtilegt. Get ekki hægt. Ertu að hugsa að fara áfram í vöruhönnun? Já, mér var búið það að taka sem sagt þriðja áfangan í þessu og ég hugsa að ég geri það. Þetta hérna, já, vera stærri og stærri verkefni með hverju árinu. Og verkefni núna, það var eitthvað tengt japanskri hönnun, var það ekki? Hörru, jú, passar. Sem sagt, þetta á að vera svona do it yourself á hver sem að geta smíða þetta þannig ég geri hér leiðbeiningarbækling og svona með þessu og já, áttu svona innblásið af japanskri hönnun og já, geri Ertu búin að gefa þessu nafn? Herri, já, þetta heitir Bótó veit ekki hvort þið rétt búið fram en þetta á að vera borð á japansku heitir bara borð Hvert geta það haldið svo þegar þessi áfangi búin, það hægt að taka stúdentspróf af listnámsbrautin, það ekki? Jú, það hægt að taka stúdentspróf af listnámsbraut og hingað til hefur við verið með listnámsbraut með stúdentspróf þá út með sérhæfriði að kjörsvið annaðhvort þá í myndlist eða í textilhönnun en við stefnum á núna í haust að byrja með þá hönnun hönnunarkjörsvið og einnig sviðislistir eða ég voru þér að tala af mér eiginlega núna en þetta svona í eina vinslu og samþugtum hjá menntamálaráðuneyti og allstæðar að hérna en það stendur lítur allt út í þetta, það verði búið næsta haust
og þá var það svona unnu undirbúnings þetta hönnunarbraut verður þá undirbúningsnám undir eins og háskólanám í vöruhönnun grafískri hönnun arkitektu innanhúshönnun eða öllu en ná þannig skapandi greinum við förum líka alveg út í einhverja vídeó og hreyfimyndagerð og þannig sko eða svona já aðeins svona tæknilegri hönnunar hliðin. Er það svara kalli ungs fólks sem vill fara að læra þetta? Þessi kalli jú ungs fólks að vilji læra þetta og það vantar betri grunn undir, bara hugmyndafræðilegan grunn og líka að kunna handverk. Við erum svolítið mikið að láta að vinna í höndunum og reyna að læra gamlar aðferðir líka að við kunni að bjarga sér, geti smíðað múst, lampa eða borð eða eitthvað þú veist kannski ekki alveg fullkomið, en þau viti svona nokkurnu hvernig það fer fram. Líkar verið að nýta saman undir fólk betur bara undir atvinnulífið af öllum brautarmeina, því að þegar þú lærir eitthvað sem trésmiði eða málsmiði eða listnámi eitthvað, þú, ef þú ætlar að gera eitthvað í þínu fagi, þá vertu alltaf að vinna með fólki af hinum brautunum. Þannig að mjög gott bara að þú kynnist, bara að bæði sem persónu og líka bara að þú kynnist svona áherslum hvers hinna sviðana, bara hvernig þau hugsa og hvað það segir sem skiptir máli fyrir þau. Þannig að þið eru að kenna þeim að hugsa svolítið þverfaglega. Já, það tilgangur með þessu. Að þið kynnist, já, hugsa þverfaglega og kynnist svona viðmiðum annara.